Kemur Jalil, kami persilakan. Kenyeken anu julu, anu boreh, ha. Kemuri. Lamun Pak Kemur dia bareh indeng, ya. Lamun taek leq undak-undak, pasti naik kanan bejulu. Ah, ya masalah nih. Ya. Tepuk tangan untuk Kemur Jalil. Wuh. Kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampure kelengkeng panggung tumben keleger. Apa sebab masa-masa ini masa pandemi? Laguq, ya serah dok neneq ah. Tunas dua. Ampure. Topuyung araq apa tere? Tujonggan araq, lalu untuk lekor araq malik inaq tere. Ah, lamun bahasa Inggris nih global warming judulnya. Ora gaduh. Begitu pikiranku julu, ampura. Sami saraq leq beleke bahwa berapa album pernah dia ciptakan, berapa lagu pernah dia bawakan, baik leq YouTube atau leq VCD atau leq macam atau tengah ini jaq. Langsung saja kami panggil Guru Bajang Mustamin. Tepuk tangan dulu. Terima kasih. Wah, boye leq YouTube. Pokoknya ni album pirah yang dicipta. Sila. Sawer tu. Terima kasih.